Ẹvbo. Ma? Nene u zẹzẹ ye uwu evba? Ma? Wẹ ma, ma, wa zẹzẹ ye uwu evba. Ofẹn mẹ a te khu gbe evba. Hi! Osanobua. Ẹvbo, dede ne uwẹ ko vbe khu ofẹn gbe vbe owa na. Ofẹn ya gha vbiẹ, ẹkun mwẹ vbiẹ vbe asọn, I na wẹ ne I do khu ẹgbe. Agbẹnẹ i vbọ. Wa mu. Ma. I wẹ vbe ọ mu ọmọ ma, dede wẹ hin odi vbe owa na, I gbe ẹre mwẹ a? I te mu emwi wẹ ya egbe nene ofẹn mu ya mu fọ. Eye, u mwẹ dẹghe ne ọ rre uwu evba. U mwẹ dẹghe. Sister. U mwẹ dẹghe, a ma wẹ sister, sister gbua. U mwẹ dẹghe ne ọ rre uwu evba. Hẹ. Tẹmwẹ o. Mi a dẹghe. Ẹvbo, u vbe mu evbare gie mẹ. Ẹvbo, u vbe mu evbare gie mẹ. Sa ma mu evbare gie, ma mu evbare gie sa. Ghẹ, evbare ni mẹ hia miẹn ọre na. A ma ha mu rhie ẹvbo ghe tọ rhie ẹvbo, ọ wẹ tọ dọlọ ẹji, ẹgigiẹ, ma wẹ. Gie! Gie! No, ju jẹ mẹ rẹ. Ma bọ la wẹ gbe. Ma bọ la wẹ gbe. Ghẹ no mi dey call. Daddy. I ghi kpobọ kpo wẹ ne evbare ne wo viẹ na. Ọ na bọ lẹ mu guẹ, ne unu ẹre emwi na unu san na, u ya rriọ. Ghẹ, ghẹ, u ma na gbe ọgọ ye egbe. Ẹdẹ na do ẹdẹ kugbe vbe ẹgiẹ. Ẹdẹ na do egbe mu vbe ẹgiẹ. Ya fa wo gbẹdẹ ọmọ. Amen. Ẹ, kura! Kura! Unu na ti na vbe dẹ, u do ọgọ ẹ. Abi tu rhie hio. Ẹ wẹ gbẹdẹ wọn, ọ bọ ẹguọ, u ya winna. A na guọ vba hẹ a? A guọ gua, gua ẹghẹ tama mwẹ ne ọ mu yi mu ne ekhue mu. Brother, hey, brother. Wẹ gbẹdẹ wọn. A dada ẹkun, wọn a rhie kẹmikẹ. Gbẹmẹ. Brother. Ivie. E bank vbe ka. Bank vbe ka. Wa ma ghi vbe yo dẹ a? Akoko ma ru wẹ ne dẹ mẹ ya sẹ. Ọ ma ru wa? Ọ ma ru wa. Ọ gha ru wa vbe na. Akoko gha ru wa. Wa vbe yo nia. Wa yo. A gia sẹ wa ghi. Wa vbe sẹ wa ghi. Wa vbe na la o. Gbẹmẹ. Ẹ gẹ fọ ma fian. Iye do. Ah, ale e bank ke vbe ka tẹ. Egbe ni nọ danmwẹ nọ dẹ, ẹ dọlegbe danmwẹ yeye. Ẹ dọlegbe try ẹ. Ha? I ya yu mẹ gbe gbogbogbò. I do ẹ ye vbe nọ wa. U vbe mu kpọ u ya mu nẹ rẹ mo. Ha? Ẹ dọlegbe danmwẹ o. Sister, a fian ne ọmwa fo, ọ ma ye fian ne ọmwa ye vbe fo. Ẹ o, a ma fian ne ọmwa ni ọ na tọ sẹ vbe owa. Wẹ te vbe ho ru gba na, wẹ na ẹke emwi dọn, emwi na i da na. Ah, ah. Ne emwi na di mẹ. Wẹ ọtọ nọ na. Wẹ ọtọ nọ na ẹvbo, ne emwi na di mẹ. Ah, ah, a miẹn dẹ. Sa wẹ sẹ, sister, sa mẹ de wa rre. Sa mẹ de bo. Iyo. Ọ sunu inu na wa van yan tuo, ya ku ma, mẹ te bi wẹ vbe yan na do, ta rre mu. Egbe guọ mwẹ nene ẹvbo. Ne ọ dẹ vbe emwa na, evba ni le ye owa, ọ na dada, ọ na mu gie, ya mu ghe ne ọ wa ni. Ha? Vbọsẹ ne I na guẹ yi? He, he! I, ọ na mu gie ya mu. Ọsẹ mwẹ, irẹn ghi ya ta ẹmwẹ ne ọ do wẹ a, ọsẹ da hin wẹ re. Vbọsẹ ma na tama wẹ kẹghẹ ne a dee. Sokpan nọ, emwi ne I miẹn vbe obọ tuẹn na. Ọ gbobọ gbunu enọ. A mu kpa mu werriẹ ghẹ a miẹn ototọ ẹre. Imẹ ne ọ suẹn, ọ tie ne ọ tuẹn na na wa kulu a vberriọ ni. I, ne ọ dẹ wẹ miẹn gha mu evbare gie ya mu. Emwi ne ọ ru on a steady basis. Ovbi avan ota ọ ya mu evbare gie ya mu. Ema, ọ i wa mwẹ mẹ, ọ ye kegede, Enogie rrie vbe palace, a mudia yan a de vẹ gua. A de miẹn ọghọ wa ne ọ wa rrie yọ. Uwọnmwẹ ne ọ tuẹn legi ya mu a sa ye otọ ẹdẹ fua. Sister, vbe na miẹn ma. A di gẹ i wa vbe nọ. Ọ wa de picnic, ọ wa de sugar, ọ wa de sẹwẹ, ọ wa rrie ẹki, ọ wa de country, ọ wa, ah, ah, I na do wẹ a. Ọ mobọ wa mu ọtuẹn na rhie ama vbe wọ koko wan rre. Mama wẹ gbe ẹre vbe nian. Sister, imẹ, imẹ, I gu ọtuẹn guan. I gu ọtuẹn guan, ọkpẹ ne ọ sẹ otọ gọ, ẹ ti viọ obọ go aro kẹghẹ nian dia. I gu wẹ guan. I na vbe ọtuẹn na, ọ ni ọ mu imẹ, gu mẹ gu wẹ guan. Mẹ guan sẹ vbe. Ẹ miẹn iran vbe ibẹ ẹre, ke irẹn ke ya mu. Ẹ miẹn iran vbe ibẹ, ẹ miẹn iran vbe iyoko, wa miẹn iran vbe ezieke. Ọ na miẹn iran gbẹ ne mẹ. Ọ na miẹn iran sẹ. Uwẹ ọghẹdẹ. Ẹmwẹ ne iran ta, ọ ma sẹ na gie yi, iran wa gẹgẹ a gie. Ẹdẹrriọ ghi de na wẹ ne I gba okotọ, a wa gie vbe uwu evba ni na. Kobẹ keghe ne I ya le emwa, ọ ma mu story. Mẹ i wa ghẹ kherhe ọ ma gi ya mu mu unu soso tọn. Ai, Jeme! Oh, sister, evba na wa to ghe, sister. Evba ni mẹ na to ghe. I ma ka mu to ghe. Ẹwu! Ọ ma to ghe. Ẹwu! Sister. Ọse mwẹ, uwẹ sẹ ọse mwẹ, ne u do ya khama mwẹ. A deghẹ uwẹ i ghẹ na tie na, mẹ ọ ghi ne u do kpa nọ. Vbe emwi ya nọ ye ru na, ibiẹka khian fi iran emwi, a di iran yi. Ẹ tọ mọ so lẹ. Gbọ vbe kita nọ biẹ ọkpa, go vbe uwu ọmwa ne ọ rre uwu uwẹ. Do a, u khian fi ọmwa ni, u da yi, avbe ebe dẹ mẹ rriọ. Vbene I ya mu rrọọ. Ọ ma ku emọ wa ẹwẹ vbe ẹvbo na. Ewo. Uwẹ sẹ kakabọ, emwi ya mu mwẹ, ẹse gha kpọnmwẹ wẹ, gha zun dẹ gbe, ẹse ne ya kpọnmwẹ wẹ. Because unu ya ya mẹ, kọpe ne ya rhie ẹmwẹ na. Uwẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, I ma rẹn ne ẹzọ sunu ne uwa vbe ọtuẹn, ra ne uwa do a mwẹ imuẹmwẹ, wẹ emwi ne I ta na. So, ọ ye wa si obọ wẹ, ọ ghi vbe ne ọ rrọọ. La obo, ọmwa mwẹ khian te wa gbe guan. You understand? Ọmwa mwẹ gbe ọmwa, uwẹ ọre ọmwa mwẹ te wa gbe guan na. Iye sisi obọ vbọ. Levba sẹ evba, mẹ wẹ te vbe si ẹzọ mẹ vbe ọtẹn mwẹ. Ọtẹn mwẹ nọ, ẹ ye mwẹ mwẹ ku. Ọ wa ọmwa dan vbene u ghẹ re. Ne avbe wẹwẹwẹ ne ọ vbe rẹn unu, ya gu ẹre guan. Ma, eke mẹ na vbe miẹn ẹre, wa vbe miẹn ẹre. Evbare kẹkan nọ, ẹ i te bọ owa mu ya nuẹn, evbare nọ, a rhie avbe nene kua, erriọ vbe sẹ. Wa ru do so mwẹ. Brother. Ah, wẹ rre emwa? Wa o. Wa mu ẹre o, I miẹn emwa ne mwẹ gẹgẹ ọmwa na gbọn vberriọ na. Emwi ne wa ya ru wọ rre. Ko na ghi mwẹ emwi ọkpa nothing, nothing. Brother, igho imi ya. Ugbẹn eso vbene u vbe ya bun unu dee. Ibiẹka ikhuo ni ma iran gba iye egbe, egbe, irẹn vbene iran ya yin ẹmwẹ vbe na, sokpan vbene u ya bun unu dee, I ma ọnii fi obọ amẹ ne ọ roro. Emwi ne ọ ma vbe ni hin, I mwẹ ọtẹn ne ọ diọn ne okpia, wẹ vbe rre evba mẹ, igho imi ya. Do ma usun mwẹ ẹwẹ, ọ ma usun mwẹ ne iran vbe biẹ mwẹ wẹ, ọ ma brother. Ọ ma, ya wẹ evba ọta guẹ o. Wẹ sẹ. Driver na ma, ọ ma sẹ ne ọ ya rhie ighe gu mẹ. Nọ, you sure, ko a biẹ, biẹ yọ. Samẹde vbe ọ rrie na? Ko yọ. Ọbokhian. Kọ. Mẹ te gualọ wẹ, rhunmwuda te mwẹ iyobọ kpẹ ne to ne u mẹ. Ah. I ma de fa te mẹ ọmọ mwẹ igho. Wa te mọ mi igho. Ọ, iwinna ne imẹ vbe ẹvbo na nia, imẹ iwinna ọvbehe ra. Imẹ iwinna ọvbehe. Ọma, eni igho a te borrow? 10,000 kẹkẹ. 10,000. Ọrọ nia. Ẹhẹ na ọrọ. Wẹ sẹ. Sokpan wa suẹ o. Every two two weeks, 3,400. A ya suẹ 10,000 mẹ. Ah, 3,400 every two two weeks. 3,400 every 2 weeks, every 1 month. Ẹhẹn, erriọ wẹ nia. Ọ ma rhie mẹ, ẹsẹ 2 weeks ke asa. Ẹhẹn. Ọ ma, ọrọ Airtel. Ee, ni ya gbinna wẹ ye otọ. Ne I ya jere nian. Osamẹde. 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 10,000. 10,000 borrow. Ide egbe a da wa rhie emwi ni igho mẹ. Ya rhie nuẹn ban. Yẹn vbo yi. Gbe mẹ. Gbe mẹ rre owa. Ah, ah. Ivie. Ẹhẹn. Ah. Egbe mẹ vbe ọtuẹn rre owa. Ẹ o, ẹ rre owa. Ọ rrie? Ọ rrie vbe odọ ba. Ẹhẹn. Oho, ọ ya gbe rre. Ọ ya gbe rre. Ọ ma, wẹ otutu ko mwẹ evba. Eke ni viẹ customer signature yi. Lender signature. U tẹn mu. U rhie ke 10,000 rhie mwẹ evba. Okay. Samẹde, I ke do nọ sign ye emwa na. Ah, ah. A sign nia. Ma nọ sign ya. Imẹ nọ ya mwẹ ta, imẹ signature thumbprint. A o miẹn ya, vbene u ya viọn, ya rẹn ẹghẹ ọghuẹ miẹn. Do viẹn na ne u tama mwẹ. A wa do na ya ba mwẹ 10,000. Ni, dọmọ. Viẹn ye kene ni wẹ je ni. Ẹhẹn, ọ ye khuẹrhẹ. Ya ghe gie rhie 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 nu. Ọ ye khuẹrhẹ. A gha jere wẹ, wẹ ọ vi nọ ẹmwẹ a na. Ọ tẹ ka, kojọ. La evbu rre owa. Uwa bu mi a de wẹ yo. Evbu rre owa. Actually, evbu de mi, rhunmwuda wẹ na rre. Ẹ, Olare, a rhie aga na ne u ya tota na wa do tota vbe. La ẹdẹ gui. Vbene ọ jẹ nẹ nọ. Eni oni do khama vbe ọ ke gha. Wẹ ghẹ evbu ọtuẹn ni kherhe, ọmwa ne ọ ma nọ evbu na. I rhie zẹ vbe ọtẹn mwẹ ni kherhe. Emwi ne ọ ya mwẹ ekhọe ne ọmwa, I judge ghe uwẹ ne ọ tie vbe ya mwẹ ekhọe ne ọmwa. Ya gbe ota vberriọ. Vbene ọ ya ru rhie emwi mẹ, vbene ọ ya ru da mwẹ, you get. So, ọ ya mwẹ ne I do khama ne la o. You hold my wife back. Yes, ya rhie wẹ zẹ vbe girlfriend mwẹ. No, ọmọ sọ gie, e dey serious. Iwu nẹ. I mean, Ẹ o mẹ, e girlfriend wẹ. I mean, e gba yan wẹ. Mẹ. Wẹ vbe nọ o. Ẹ wa ọtẹn mwẹ gba sẹ gbogbo ye, sẹ gbogbo rẹ emwa na. Ọsẹ mwẹ nọ na, imẹ rhie zẹ vbe ọtẹn mwẹ gele. Ẹ o Olare. Ẹ wa na te mwẹ na vbe mu vbe ẹguẹ vbe owa nua re. Wẹ na miẹn obọ ya ru. Wẹ na vbe yin vbe ẹre. Wa do rhie mẹ zẹ vbe gba khian. Erriọ nọ, ghẹ ne I wa tama wẹ, ẹdẹ wa gbe sẹ na, ne I wa yọ rre, ẹdẹ gbe sẹ, la wo wo. Ghẹ, iran wẹ vbe ma kunu rre, ẹmwẹ ne ọ yan ẹn, la wo wo, la ọ, imẹ miẹn do tama do ya wẹ ya mu, kpagbe ne u gha rrie owa. Wọ ti vbe wẹ ghe? Iwẹ ne u kpagbe ne u gha rrie owa. Kpagbe! Iwẹ, ọ ye rre evba nia. Agia, agia o. Ẹwẹ, I ma miẹn gha gba. Ẹ, vbe ọ ye uwẹ vbe imẹ fo, ne uwẹ na ti mwẹ, ne uwẹ na ti mwẹ gie ọdọ ne u na bu mwẹ iran dede a khama wẹ, mẹ, a gie vbe urre nẹ. Ẹ, vbe ọ yan emwi ya ni do ta na. Ewu, uwẹ rre. Uwẹ rre, ẹ o Olare. A deghẹ u ghi mu ẹmwẹ gie ọmọ ya mu suẹn ọnii ne obọ gbe nii. Ọnii na rhie ọda nẹ wẹ ne ọ do gha gu imẹ guan. Ọ na wẹ ne ima vbe irẹn gha gba khian. Hell! Osanobua. Brother Yamu. Dọmọ vbene ọ te khin. Dọmọ vbene ọ te khin, de Iyamu ne ọ brother Iyamu. Ne ọ brother Iyamu. Ghẹ ne I khama wẹ, evbu wẹ ọ rhie ọda nẹ. Wẹ ọ rhie obọ ni yọ otọ, wẹ ọ ya ẹmwẹ imẹ fo. Sister, ọhọ, ọhọ. Ọ ma ya mẹ sẹ uma ke do tama wẹ, imẹ ma vbe gia ye. Ah, emwi ya wẹ wa ya gbalẹ imẹ ra? Ẹ o Olare, ọ ka khama wẹ ne ọ ke do khama nẹ. Ọ ka khama uwẹ nẹ a, wẹ ọ ya ẹmwẹ imẹ fo, wẹ ọ ya ẹmwẹ imẹ fo. U du evbare mu, u du mu gie. U du igho rrie, u rrie gie. Vbọzẹ ne hia miẹn mwẹ fo? Ugbẹn mwẹ winna ke rrie evbare, u mu evbare nẹ. Ọ miẹn, ọ khẹke ne ọ miẹn mwẹ fo nian. Ha? Wa ya mu do a gu wẹ guan, vbene uwa gba khin. Ghe, Ewu, I go tear your head one day o. I go tear your head one day, ya va wẹ uhunmwu. Ọnise, iye mwẹ, emwi na ta kherhe wa van mwẹ yọ, Ọnise, la wo bo. Ne iye sẹ mwẹ ma. Ah, ah, ma. Obọ mwẹ a vba wẹ. Obọ mwẹ a vba wẹ. Ewu. Ọ ma vbe ke wẹ ya la owa ne u vbe do miẹn. Ewu, ọ wẹ mẹ vbe. Dene vbe ọ sunu? Dene vbe ọ sunu? Wẹ mẹ nọ sunu. Vbọ na hu enu ya ta nọ ọtẹn mwẹ? Ah, ọghọtun. Ọni ọkpa, ọni ọ ya wẹ do amo. Wẹ ghẹ, I ka khama wẹ dọghe family wa, wa ma gbe. Wẹ ne ọ wa ne ọ ma wẹ khin. Ọ ya mwẹ ẹguọ ọtẹn guan ghẹ, ne ọ gha gba khia mwẹ zẹvbe. Awẹ mwẹ wa ni mwẹ dae. Sokpan ọkpa nọ ya gu mwẹ guan, I ma ghi understand. Ọ wa gu wẹ guan sẹ. Wẹ ọ ya ni, ya ni mẹ vbe owa. E family ma ma gbe nene family mẹ kere. Mẹ ọkpa ma vuọn owa o. Mẹ ọkpa ma sẹ, o nọ tẹ mwẹ gba khian wẹ. Ẹ o, de ni gba khian unu ọmwa, de ni gba khian khian unu ni mẹ ru nuẹn. De nọ ni a, nọ tẹ mwẹ a je unu ni mẹ ma ru. Ukpọn wẹ i rọ e. Ewo, ọ ni ma vbe sẹ na vbe gui na nia, ọ ma ẹ gui, sorry. Ẹ yobọ kan mwẹ, ẹ yobọ kan mwẹ. Enu ni mẹ de like ye, ye mẹ de like ye. U ma vbe ka ya amẹ ọ yi. U ma vbe wẹ vbene ọ ru mwẹ vbe egbe ne ọ egbe ni. But ma ẹ na wọ mu wọ na ewu. U can understand mu mu ku. Eh? Awẹ ọmwa ni mwẹ da, ọ ya mwẹ guẹ guan. Ọ ma, iyọn nẹ, iyọn nẹ, ọmọ mwẹ hin. Ewu. U ma ghi ni vbe ye vbe ẹdẹ. Ẹmwẹ ka bọ wa. Obẹ wo. Iya mu na wa rhie owa iran ka o. Ọ na rhie ọghe iye lele, ọ na bu iran dee. Ọ wẹ irẹn ọ rhie ma vbe irẹn gba ru emwi e boyfriend and girlfriend. Yeah. Not that somebody do well. Where get by? O, hello. Ẹ o, mudia, mudia, mudia. Oh, God. Mo ya mu bu vbe ẹvbo na, de ya mu nọ khin, nọ zozo, nọ mẹ ke, nọ kere, nọ tan, nọ mu eto, de nọ khin. Nọ mẹ biẹbiẹ. Nọ lele ọtọn hian. Nọ bọ gbe khama. He said this, you no get it. Wẹ bu imẹ guan, wẹ wa gie tẹn mwẹ, ẹ na kue mi na. Ẹhẹ, ọ wa vbe ra vbe je na, levba te vbe wa fu. Ọtọn ka viọ evbare gie mwẹ. Ẹhẹ, ọ wẹ ne irẹn wa dee, ọ rẹn ghe evbare rre emwa. Iya, ẹkẹ ne evbare dia na miẹn ofẹn. Otiku ne evbare dia na miẹn ọkhọkhọ. Ọ viọ nẹ na wa wẹ iran dee front door do rhie one room. Therefore, levba sẹ evba. Eke ne I ya mu ne I wa miẹn obọ, ọ na I wa wu wẹ yẹn, iran wa die obọ yi. Eo! Eo, ọtuẹn, uwẹ ghi wẹ. Ah, ọvalọtuẹn nẹ. Ah, ah. Iyamu, wẹ yẹn wa vbe bu a dee, a sẹ kpa ire miẹn otọ wẹ ne ọ ghi mẹ yẹn ghi vbe bu dee. Vbe ẹvbo na, awa. I no understand. God forbid bad thing. Alagbọdọ imẹ. Ẹ wẹ Iyamu ne ọ ghi na ghi kpa ọ lovbiẹ yan. A ghi kpa ya wẹ a? A ghi kpa ya wẹ a? Ẹ nene ọtuẹn ya wa ọmwa lele egbe na vbe uwẹ ke hin kha wẹ ya oni ghe mwẹ mẹ ne small body big age ọ tuẹn ta. Ya lovbiẹ, wa gu uwa ye ra ya kpọnmwẹ ẹba. Ẹ tọ wẹ ese, mu fua, ija, I ya tama ọmwa. Vbe a wẹ emwi ugbẹn sẹ ọdẹ na miẹn yọn si mwẹ, wọ ghe yọn si mwẹ. La rhie owa unu mwẹ wa na ukpo gba do agbẹgbẹ ẹse, ẹnu na gbe ọmwa nọ ma nẹ, nọ papa ọmwa kẹ mwẹ. Ẹmwẹ ma gu mwẹ ta, ẹmwẹ ma gu mwẹ ta. Iyamu, Iyamu, mẹ Iyamu ke ya wẹ. Ọbọ, nunu na. Hey, a miẹn emwi ne a khian miẹn vbe ẹvbo na ko. Ọ vbe ghi Iyamu ne ọ yu, Iyamu ne ọ yu gba mẹ rre. Samẹde, wẹ ghe ọ sẹ 2 weeks nẹ, ne u borrow igho na. Ah? Igho ne u mwẹ mwẹ is 13,400. 10,000 borrow. 10,000 naira uhunmwu igho ni hin. Then 3,400 ọ interest nọ lele ẹre. A vbe 2 weeks, 3,400 na wa deba 10,000. Ọkọ, mẹ ma ka tama uwẹ a? Wẹ fẹ kọ ago. Ẹhẹn, this is perfect. Igbera wa do abẹghe ghe ti do mọ mi gho gho. Ah, na do ata wẹ eri ọdia, eri ọdia. Ah. Ẹhẹn, wẹ rhie rre, ọ gberra 2 weeks na vbe deba ẹre, ọ gha 6,800, ọ interest ne ọ gha ru nuẹn. Mẹ te vbe yo, na wẹ vbene a na miẹn ighẹ igho rre ọmwa obọ na. Ma de te a sẹtin wa ya kha ra sẹ. Why? Igho na na miẹn ighẹ igho egbe mwẹ nẹ, ma de a sẹtin ya kha ra ya sa, ne a mu lẹ. A gu gbẹdẹ a ya sẹtin a sa. Eh? Wẹ emwi na mwẹ a ya, eh? A sosa. Eh? Iyo! Iyo! Ah! Ọni die ma wẹ ya sẹtin rhie obọ kan. Ya, wẹ isi sẹtin rhie obọ. Iyo! Ukueyọ. Eh, ikue, wa wẹ gbe bọrọ vbe ya. Imọ ni ghi bọrọ vbe. A o ya bọrọ wẹ. Bọrọ, bọrọ. Bọrọ. Ayi la owa. Ẹfẹ ko ago emwa nọ ye ọrọnrọn ghe te agbo a. Gala o. Ẹgbẹdẹ ne ọ ye ne ẹmwẹ ogie, a wa ma mẹ yọ, ẹ ghi gbe ikpẹdẹ eha. Hiaba! Ovbi nọ na yẹn mẹ na wo wa ma wẹ. Ọ khian ovbi ore. Amẹdẹ. Samẹdẹ. Ọ khian. Ọ khian, ọ wẹ wa rria wo. Emwi ne kherhe iran ya wa ro miẹn vbe ru. Ọ sunu. Ah! Rioja nẹ, Isusẹ nẹ, Idanediọn nẹ, I don serve for this village. Ah! Eo, Samẹdẹ. Okọ ni mẹ ru na rhie anu sin, ẹ ya punish mẹ ba na. Ya tama wẹ emwi ne I miẹn banban. Ogbẹkun. I na ya mọmọ igho. Wẹ vbene emwi ya gha je, wẹ business ni te, wẹ ma ghi de yọ vbene iran na je. I na ya mọmọ igho kherhe na wẹ, I ra rhie nẹ. Ọ na wẹ izobo rọ. Ẹdẹ ne ọ rhie mẹ ta vbe kpagberra. A mẹ wẹ I ma rhie nẹ. Ẹ wa miẹn rhunmwuda ọghe, ah, ne irẹn wa ya mọmọ mwẹ igho. Ewẹnwẹn mẹ ghi wa rẹn yi. Ah, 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 na wa epa vbọ ne I khuẹn ikui. Wa ru vbe ewẹnwẹn. Ah, ah. Ọ wẹ nene igho ni ẹdẹdẹ ya sa, ne ima vbe irẹn gba wa ru emwi ọdọ mwẹ, ne I rre evba sẹ ra. Ah, ah. Ne I do lo ye ẹki irẹn vbe three nights. I ma understand. Nene. Wẹ mẹ vbe blame. U wa lẹ ẹvbo na ya. U ma miẹn ọmwa bọrọ igho. Na wẹ, ah. Ọ kpa iwinna ghẹ ni khian. Okpia rre ẹvbo na khuo rrọọ, mobọ rrọọ, ẹguọ rrọọ, ọkhọkhọ rrọọ. Iran ra ru iwinna ne ugbẹkun winna. Eh? Ọ te vbe sẹ imẹ i wa rre emwa na, vbene imẹ ya sẹ nene igho ẹ. Ẹ, imẹ i wa je na, rhunmwuda anything ne ọ rhie disgrace ne ọmwa, I ma gualọ vbe egbe mwẹ yeye. A, wọn ọkpa sẹ ne imẹ la wo wo, u shake body. Ọni igho iye nene igho ni wo wẹ do vbiẹ ogun ye ikpẹdẹ eha ba na. 10,000 naira kẹkan. 10,000? 10,000 naira kẹkan. Iyaba! Ọ na wẹ 3,000 one night, 3,000 one night, 3,000 one night, 1,000 nọ dekọ, ọ na wẹ ya gha de ne I ya dekọ dọ rre. Osanobua mwẹ. I sẹtin nẹ, sẹtin nẹ. Ọsẹ mwẹ, uwẹ, I khian he wẹ yọ nian. Ọmọ ne ekhue mu iwa khin tama wẹ na, ayọ kherhe kherhe ọ nọ nọ wu mwẹ, rhunmwuda mẹ i miẹn ọmwa emwi dẹ. Ọ ma koko mwẹ vberriọ yeye. Ọnise, ọnise, ẹmwẹ khian vbe do a ru Yoruba. Wẹ, emwi vberriọ ni mu kpa vbe ọtẹn mwẹ khian, ya miẹn 5,000. Uwẹ emwi vbe ni, ya vbe kọlọ ọmwa vbe nọ vbe rhie da. Ah, gbẹkun. Ọ ghẹ tua gbe. Ah, ah. Emwi mwẹ gualọ miẹn. Ovbi la owa ne u rhie nene igho mẹ miẹn na rre. Ọma, sẹ mwẹ. Ọnise. Ọnise, ọnise. Ọma, idobo rrọọ, ya dobọ vbe wu, iye ghi a sẹ ẹvbo rhunmwuda I vbe wẹ ẹse ne ọmwa nẹ. I vbe wẹ ẹse ne ọmwa nẹ, I vbe mu adagbọn, I vbe mu ẹgbọ nẹ. Ghe ọ te vbene I mu arriẹ ẹvbo ebo ne ọ mianmian mwẹ, wẹ I kan mwẹ kan gbẹkun 10,000 naira kẹkan ne ọ ma sẹ 50 euro vbe ẹvbo ebo ne iran na wẹ ọmwa eke ne iran na ye obọ ya kọlọ igho. Dobọ rrọọ, la fian 500 sẹ mwẹ, wẹ ọkpa ni mwẹ. Bayamu. Ọ te vbe ne u ni nọ wẹ, sokpan mẹ ne ọ gha ye. Ah, wẹ mwẹ guọnọ. Brother, ne ọ bu uwu ẹvbo na, ne ọ na miẹn ọmwa rhọkpa nọ wẹ rre, u mwẹ iwinna. Vbe ovbi a di nọ. Rhunmwuda, uwu ovbi ẹvbo na. A long story nọkhua. Dẹ guan, u yo miẹn. Eke ne I kere, avbe itin erha mwẹ, iran ye uwu ya gualọ okhian mwẹ. But ọ ya mwẹ escape. Ọ ya mwẹ a lẹ ẹvbo na do lẹ. Then eke ne a rhirhi miẹn mwẹ, iran do khian mwẹ. So, u ya di iwinna na, ọni ma miẹn wẹ vbe di iwinna. Emwi ọkpa ọre iwinna ne ọ rrọọ, I ma rẹn ne iran do vbe bẹghe mwẹ, anytime ne iran ladian, wẹ te iran ladian ne iran ya ru iwinna ya gbe job, iran te bẹghe mwẹ ba. You get, so ọ sẹ ma rẹn ne iran ladian. I ma rẹn ne iran do miẹn mwẹ, ne iran do kpe okhian muan. Ọ ya mwẹ lẹ khian. Osa sẹ iran. Vbene uwa lẹ emwa na, wa vbe ma. Second, you look very brilliant. What's your name? Ya guan, ya intelligent. Emwi bun na te ro, sokpan igho ma dia wẹ emwi ne ọ rre orhiọn. E daughter to nian, ma ne erha mwẹ iye mwẹ ya wu. Ọtẹn mwẹ, ọ sponsor mwẹ ke ẹdẹ ra dee, ke do finish secondary school. So, ya wẹ ni further education mwẹ, ọ lọghọ gbe. Yes, ẹna ni wa, Osa wẹ a ye ye school, ya ye yo. But for now, ẹhẹn, ugbo mẹ i mu. Osanobua wa ye school. Yes, sir. And because you are a doctor, and that's a very nice course. No worry, ya. You need hospital you go in, man. Ya, wa boy. He said. You tie, we don't ya. Irẹn wa mẹ a gha gbe nẹ, ne I sẹ owa ne I ya mu evbare guẹ. Ekhue mwẹ bu wẹ vbe nọ mwẹ, mẹ, u bia tama mwẹ vbe eso. Ọ ma bọda je. Ọ ma na. Sister, ọ wa nu te ọse wẹ ghẹ Osamẹde. Ideban, u do ghẹ mu ugbẹkun piọn ẹre. Hey. Ẹ, amẹ nọ tọmọ te iye wẹ ta nẹ, ugbẹkun piọn ẹre. I mu ugbẹkun wa, ibẹ ọ ma vbe kẹn ya la wa. Ọ wa mu ẹkẹ, yẹn ma vbe bẹghe, yẹn mẹ na mẹ bẹghe. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Vbe a miẹn. Ekhue mu wọn. Wẹ ne Osamẹde khama mwẹ wẹ emwi ọ na nọ. Wa o. Osamẹde do khama mwẹ wẹ irẹn ya mu ugbẹkun igho. Irẹn mẹ miẹn igho ya sa. Gẹ, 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 gẹ. Ọni ne ọ wẹ ya ye akọghẹ ya. Use what you get o. Emwi ne a mwẹ, a ya sẹ emwi ne a ya sẹ emwi ne a mwẹ. Iu! Ọ vbe rẹ mu ẹnẹ, ẹ ti talent ya piẹ vbe uwa. I, erha Osamẹde dia? Uwẹ nẹ mẹ. Uwẹ nẹ mẹ. Iyọba o. Ni ke tama wẹ wẹ, ne u viọ egbe vbe egbe, ne u viọ egbe vbe egbe ẹre. A khian gha o. Ọ ye uwẹ ya fi bangadi. Ẹ tama wẹ nẹ, Esther. Ọ na gbe mwẹ egbe nẹ o, ọ na gbe mwẹ egbe nẹ. Sister. Eh! Igho te wa rre. Eh, sile gho dọ. Sile gho dọ, gho Osamẹde ne ye church. Ire vbe tama wẹ. Ọ, wẹ na de lọ vbe do to. Ọba. Ya mu. Ya mu. Abẹdẹ. Ọdẹ, baba. So, what's up? Wẹ emwi rhọkpa ko vbene u vbe ya la ẹvbo na, u gberra mwẹ, I gberra ruẹ, ugbẹnso ma gberra gbe odẹ ẹzẹ, ma gberra gbe odẹ ẹki, ma gberra gbe ovbi ẹko, ma i vbe tu egbe sẹ na ya. Wa da wa vbe rre ẹvbo, a vbe do atua ọghe ma dan ọ vuọn nene ẹvbo. Ke ọ rhie vbe ẹre. Wẹ sẹ? Ẹvbo na miẹn vbe do, iran wẹ iran wa sọlọ, ọga wa vbe na khin. Kọ, a i la owa. La owa? I ma understand. Wa hẹ wo wa? Uwẹ emwa ni gberra iran bẹghe ọmwa levba sẹ vbe ọmwa palọ wẹ na ga rọ, ọni rhie mẹ ke ọ ma na ma ga ye palọ, ọni rhie ma vbe ẹvbo wa ga dee. Na wẹ na tota ẹke na ga dee. Well, no worry, no need. Hẹ la owa. Te wẹ, no need ni khian te wa vbe ya go straight to the point. Sokpan ọ de vbe ma understand. Ma de no. Ma you understand? No, you no want to. Okay, tire. Oh. Wa computer, I don get it. Vulcanizer wẹ ma. So, ọ nọkpa mẹ ya. Ọdisẹ. Tama dọkọ yu wẹ sẹ. Ẹ wo. I gha understand nu wẹ, I ma ba gba wẹ miẹn ọdọ amwẹ. Wẹ ri fua. I tell you to that kid there. Wẹ miẹn mẹ wẹ kọ ọmwa nọ ti lele wẹ gbe mẹ rriọ. Ọ kue ju ẹse. Imose ma zobọ. In short, u kue bibi odẹ. Ẹ ma khẹke ne u to ya do, u bibi odẹ. Yamu. Ẹ o, wẹ ne wa rhie owa erha koda na rhie owa iyẹn na bu mẹ a do, wa mi ni yamu. Vbene imẹ zobọ sẹ na, mẹ ne ma ye sẹ uwẹ. Ẹ o, ma sẹ mẹ. I ma understand. Ẹ o, ya mi ni ghẹ ọtiẹn a miẹn dẹ. Ọ ghi sẹ uwẹ. Ẹ. Ri like small small girl. Ọ wa ma vberriọ. Eri kha na gbọmọ na ma wẹ vbe do. Ẹ ma sa. Sugar mummy ya nọ rre do, a do a lele ovbi ya mi mi. Vbene imọda mu iyeke, u ye rua nẹ yo. A vbe sunu, u na ma nọ ni a rhie imẹ ye owa vbe ẹvbo na. Bu iran khian. Wẹ wa ọ ma vberriọ, gi iran mu wẹ owa, mẹ ni ya mu. Emwi obọ, emwi ni ya wẹ ya ru. Emwi rhirhi ye obọ jẹ ọsọ mwẹ obọ. Ẹ nu ta na. Ọ sẹ obọ. Ẹ nu ta na, unless u ma ye wẹ mwẹ okhuo vbe ẹvbo na. Ọ wa ma nọ. U ma ye wẹ mwẹ okhuo vbe ẹvbo na, ọtọ kẹkan khian gha jo ke kpa abi. Uwẹ ọni nọ, no problem, a dọ ni gia la wa. I ma wẹ ne u rhie mwẹ ye owa. Ẹghẹ ne ọ rhirhi ya tọlọ mwẹ, I miẹn ọmwa mu gie, I want. Ẹ ma vbe need boyfriend. Ẹ la, wala. Ẹ la, wala. Nọ do mu da ke ọmwa na, ọ vbe, ọ vbe. Ana vbe bia, u vbe fi mwẹ yi ba ẹ na. Ẹ Osanobua, I vbe khian bọ. A vbe a ke emwa ne ọ vbe mwẹ khu yan, ọ ka ladian vbe nene community. A vbe mu ọna vbe rhie erha okhui. Wa ghi sẹ nene ya na. Ego computer building ne charger ra kpasi ẹ mu fua. Ẹ vbe do agualọ ivbi Calabar nọ wẹ winna day job nọ stay yọ. Azua. Ọmọ ọtọ kẹkan wa gha ye. Ya mu. Ma emwi ne ọ re dede. Ya gbọn kan vbe okhuo okpia na vbe ẹvbo na. Wẹ sẹ kakabọ. Sẹ, sẹ, wẹ sẹ. Ẹ ne mu gu ẹre nọ, wẹ sẹ, sẹ obọ a sẹ obọ. Unu kpẹ tọmọ nu I gha sa mwẹ sẹ. Oye, vbọ ni vbe ẹre? Ọkpa nọ vbe nian wo ba gberra ẹse na kpẹ khian sa wẹ. Wẹ sẹ. Ni do a rrie owa. Ọma, wẹ sẹ. Ẹ, Aje, brother. Ọtẹn mwẹ a sẹ owa nẹ, ni sẹ kula na ye ma. Ọ miẹn mwẹ khian ye. Ubẹghe, mẹ gha khama ruẹ vbe ẹdẹ. Ẹ? Mẹ gha khama, ne ọ do a mwẹ emọ ba mwẹ mwẹ. Ikpe evba ne u mu rre na, do a stop ẹ, ne u stop ẹ, ne ima do a mwẹ issue, wa vbe ọtuẹn do a mwẹ issue da mwẹ. Brother, ẹ? Mẹ vbe ọtẹn mwẹ te a mwẹ issue. Ne ọ ma na wọ ọmwa ne u khin nọ. Ke tu ẹre mu ọna na, ọ ma gu emu kpera rrie owa. Ẹ worry. Ọ wa rrọọ vberriọ, wa ma gẹgẹ mwẹ nọ wa. Ẹ ti, imẹ de nọ sẹ na rrie obọ nẹ, ẹdẹ ọka ni wa miẹn wẹ ne iran wu la ẹvbo na. Ẹ spirit mwẹ kevbe wẹ ne iran wẹ sẹ nuẹn. Iran te a rrọọ wẹ ohan mwẹ guẹ, mẹ a rhie evbare lẹ mẹ egbe. Huh? So, I just wẹ Osanobua, ọ mwẹ emwi ne ọ gu wẹ vberriọ nẹ. Evbare kẹkan nọ. Ọ sẹ ne u kha vberriọ. Ọ ma vbe ba. Now, anything ne ọ rhirhi tama wẹ o, just. Ẹ o, ọtẹn nọ diọn nọ, a gu mu ẹmwẹ. Ọ ma bọda, yo vbiẹ o. Wa ko, ẹ o, iyo o.